Míado wozɔ na mi va Eʋenyigba TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Míegale mia gbɔ ɣetrɔ ya. Ŋkɔnye nye Avodra ebe yewo ke ne kpɔ. Eye wɔna ya kpɔ nelea enye Eʋedukɔ nyɔ ƒe wɔnae nye ya. Egbea míele mía tɔ Tɔgbui Tunu gbɔ le Mafi, Mafi Kumasi Gbɔ̃kɔƒe. Afi ma míele le ɣeyiɣia me. Míege ɖe mía tɔ dzi be míate aɖe dzi nɛ eku ɖe nu ɖeka eve tɔ ɖewo ŋu. Ke le game magomagoa, míazɔ age ɖe mía tɔ dzi. Mía tɔ, ewòe le agbedɔ dzi. Yo, míawo hã míawoe zɔ. Akpe, akpe, akpe. Yo, mía tɔ, game me de mía dzi tututu o ta míage ɖe enyawo gbɔ kpla. Míedi be mía ase nya ɖe ku ɖe amenɔɖiɖi ŋu. Amenɔ ɖe, nukae nye amenɔ? Ne wobe amenɔ ɖe, nu ka ƒomevie wònye? Ye nya ka nàte ŋu agblɔ ne mí aku ɖe amenɔ ŋuti? Akpe. Akpe. Tɔgbi Avodra miawoe zɔ. Yo. Ɛɛ, nye hã mefɔ. Yo. Woyɔm be Etunu Ehen. Ŋkɔ ma ƒo mafiawo katã wonya. Ke enu ye menya tso amenɔɖiɖi ŋutia, amenɔ nye nu vevi aɖe yi ke le amegbetɔ ƒe agbe me. Nenye be womeɖi amenɔ ne wò nyuie o la, ewò vi ma wodzi la mede blibo o. Ta amenɔa, ele vevie be ne wodzi via, woaɖi amenɔ. Gake le egbe ŋkeke mea, amenɔɖiɖi va trɔ. Ɛɛ, kɔdzitɔwo va trɔ amenɔɖiɖi. Ewɔe be nɔƒo ke nɔ gbe ƒum ko. Nɔƒo wode ɖo la teƒe ma nye teƒeawo ko. Gake le seɛ tɔtɔŋtɔ nua, amenɔa, woɖinɛ kple kpɔtima. Kpɔtima. Woɖina amenɔ kple kpɔtima kple pɔra. Ta ne wokɔ kpɔtima kɔ de edua mea, wole akɔ amenɔ akɔ kɔ da le kpɔtima dzi. Amenɔ la, agɔnu le esi aɖi ale ne balo le nene. Ta agɔnu ma, ye woakɔ kɔ li alo wonɔ wo wo wobi nu gama ye woakɔ kɔ li kpɔtima dzi le edua me. Ke egie nye wolã wo kple exɔ ka domee lea, exɔ ka me hafi ne woalea, wole atra ŋɖuɖuɔ akɔ ayi le amenɔ me. Ke kple susu be ŋɖuɖu ma dɔléle aɖe ganɔna eme. Ne be etra yi le ɖevia ƒe to xɔ ke me ge le dɔvi mea, ele awɔe be ɖevia tsɔ dɔme de. Ta wole atra nu ma akɔ yi le amenɔ me. Kɔ kɔ ɖe ƒoƒonika yi ke nye ɖabla ke akɔ bla amenɔ akpakea le le ɖevia ƒe xɔ ke gbɔ. Woagakɔ ƒoƒoni ma ɖeke alo ɖablaka ma ɖeke alo nyɔnuwo gbɔ dzonutɔ ka agakɔ bla akpa velia. Nenye be woblae nenema vɔ la, enu ye wowɔna nye be wokɔna blade akɔ lé le domedome. Ne wolé le domedome nenema ke le ema ya kefi be ɖevia hã ele eɖokui si, amenɔ hã ele eɖokui si. Amenɔ kea wonana ŋutsu ye ke dzi ɖevie ne nyɔnua ava yi ɖi alo nenye be nyɔnua teƒe aleke mele ve le gaƒoƒo ma me o la, nyɔnua va yi ɖi amenɔ kea. Amenɔ kea woɖina le tsileƒe. Tsileƒe me woɖina amenɔ la. Ta ne woɖi amenɔ ke ɖiɖia woke de dua me vɔa, Egie ne wose kakɔkakɔ blɛ le enu gbɔ ye le ŋutia, enɔna dzi, enɔna dziƒo. Ne wòle dziƒo nenema, woadu ke le xa. Ne wole ke ye dum la, woanɔ ɖagbe nyawo gblɔm le eŋuti hafi a adu ke le amenɔ ye dzi. Yoo, ne woadu ke le amenɔ dzi vɔa, nenye be nyɔnu ye dzi vie ye aɖuɖɔtɔea, ava yi de aɖuɖɔ le teƒe ye ke woɖi amenɔ ma la. Ke ne wòtso eto ŋkeke ma dzi ʋuu de asi ne be dzi nu ɖeka nena, nyɔnu ma ne yi tsileƒe me bia wo kple ŋutsu ma ne yi tsileƒe la, woanɔ ɖagbenya gblɔm gake woanɔ tsia lem kɔ le amenɔ dzi. Ne be wowɔ ke vɔ hã la, wogakɔna eh, wogakɔna ɖeviwo gbɔ tsilele, ɖevia ke wodzi wo tsilele ava yi kɔ nɔ kɔkɔm le amenɔ dzi akɔ nɔ ɖagbenya gblɔm tso eŋuti. ye nye amenɔɖiɖi. Gake amenɔɖiɖia, ele ha gbogbo be eha woame etɔ̃ nene. Eta ne ye be enu metrɔ va dzidzi o la, edona nuƒo ne ame yi dzi ɖevia. Nyɔnu yi ke ne dzi via. Nyɔnu yi ke dzina via, edona nuƒo nɛ. Nenye be amenɔ mu ye enu gbɔ va mlɔ anyi le edua me ale koa, edona nuƒo ne ɖevia, edzila. Ke ne ɖe wòfɔ fu la. Ne fɔ nya ɖo be dzinu tɔ dzinu nene ko, efɔ gblẽ le ƒo. Ne fɔ nya wɔ dzinu tɔ dzinu ne ko, egblẽ le eƒo. Kla ko ye womeɖi amenɔ ne ame ma nyuie o. Fine. Nenye be wobe ne woatso evi ne wɔ la, wola edze ne wosa ka la, wola trɔe abu anyi. Wotrɔe bu anyi ke dɔgbɔ teƒe dze nye balɔ ƒe megbea atrɔ va dziƒo. Ne woɖi ame ne ne woa, adi vi la gbe ne magakpɔ vi ma o. Ko mega vi dzi go. Mega vi dzi go. Wɔna ɖeke meli nàgate ŋu. Wɔna ɖeke meli agate ŋu awɔ adzi vi o. Enu ma ta le gaƒoƒo ma me woaɖi nenemu nu yewoa, esrɔ̃tɔ ɖeɖe eve ma woawo te ŋu kpɔna egome le amenɔɖiɖi me. Ta ne mi le vie dzi ʋu ɖo teƒe ale mi tɔ mi be yewoatso vi ne yewoaxɔ ɖokui la, woamenɔɖiɖi le woafie mi miayi ɖi amenɔ nenema koa, kɔdzitike mawɔmawɔe miaga migavi dzi gɔ. Nenema wòle. Ke meɖe kuku medzi mabia be, amenɔ ma egblɔe be ne womeɖi nyuie o hã, egbena nu le nyɔnu yi ke le dzi via ŋu. Fifia, mía katã míenya be amenɔ ma enye enu gbegblẽ aɖe yi ke do go le nyɔnu ma ŋu yi ke wòle be ɖe woakɔe ƒu gbe. Gake wogaléa gbe nɛ. Eƒe amenɔma me ɖe eƒe ŋuʋãnyenye leke wòkpɔna ɖe ɖevi ɖevi ƒe nɔa katãkatã ŋue. Ɛɛ, gome ye gomekpɔkpɔ le amenɔ me paa nye nenye be edzi vi ye melé be na amenɔ ye kɔ amenɔ kɔ da ɖe enu va he kɔdzoe va yi ɖu. Meku doɔ yi do tsɔ wòke da ɖe ko nu va ke ye wòva yi ɖui la egblẽ nu le ɖevia ŋuti. Awɔe be ne be ɖevia va tsitsi la, ŋkume dze anyi manɔ si o, emo dze anyi manɔ si o. Anɔ nu wɔm glanglanglanglanglangla ko. Ke ne be wogadzi ye ekɔe ko ɖe asi le ŋu keke mekɔe da le dome hã ko enu gbagba le va kɔe kɔdzoe hã la, ɖevi ma matsi ade naneke me o la, anɔ nu wɔm enu madzedziwo sɔŋ ko ɖevi ma anɔ wɔwɔm. Ta enue nye nu vevitɔ le amegbetɔ agbe mee nye amenɔ kple xɔke. Amenɔ kple xɔka. Ɛɛ. Amekɔ, amekɔ. Ke megadzi be mabia be gaɖomelia, míekpɔna mía sɔhɛ aɖewo ƒe nuwɔna mete ŋu esɔna ɖe ale yi ke míebui be wòanɔ. Anye be alo medi be mabia be ɖe wòanye be ale yi ke womeɖi amenɔ ma, ɖevi ma ƒe amenɔ nyuie oa, ye wɔm be nu mawo mía sɔhɛwo geɖe mímegaŋu sem oa? Gbeɖekɔe. Ne èlé ŋku le tsãtɔ ŋutia, nenye be ame aɖe, ame tsitsiwo nɔ nya edua le dum be ame le tsi bome. Ne èlé ŋku le tsãtɔ ŋutia, ne wobe ame le tsi bome hã la, èle akpɔe be anɔ anyi ko woatɔ le dzidzɔ kpɔm hã makpɔ dzidzɔ o. Ne wo nuwɔwɔ masɔ kple ame bubuawo tɔ o, ale o. Gake fifie viwo la, woawo la meganye ame nɔ maɖimaɖi nyuie ta la, woawo meganye be bomɔ wotsi o, ke boŋ wova dzɔ tsutsi. Wodzɔ wodzɔ tsutsi yi ke be woawɔ nu madze gadziwo. Ɛhɛn ŋkume mafa na wo o. Ɛɛ nu ye mele wo teƒe be ne woawɔ la, ye wɔ ge wole. Wò dzila kple anu ma ne wogblɔ na wò be ɖevi ma ata to gama awɔ nu ma la, anɔ anye nu yi ke awɔ nuku na wò be ye vi ma be te to gama. Nenema wòle. Nu ma ta kɔdzitɔwo va gblẽ ɖevi yewo dzi mi va le fie geɖe ƒe tadome. Medzi be mabia be susu ka ta wòle be tsileƒe kokoko wòle be woaɖi ame nɔ le? Ɛɛ, ele vevie be ne woɖi ame nɔ la, gbã ke mi dzɔ zɔ toto gbe fia ko ke mi va ge le xɔ me geɖe mefa ne mia. Efa. Nenye be teƒea fa na mia la, agbe ma fa na wò hã. Ame nɔ ma, ne woe ne wòle wo nanewo dɔme, ne ɖevia ɖu nu sia nu ye wòɖua, gama wòtu nɛ le. Nenema ke ne dɔ gale ewum hã, ame nɔ ma ye esɔpɔt nɛ hafi wòle agbe le ƒodoa me. Eya ta nenye be ame nɔ ke mekpɔ fafɛƒe le o kɔa, wò ɖevia hã mele fafɛƒe o. Ok, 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 ok. Eh, medi be magabia be, gaɖomelia, wogblɔna be nenye be eh, eɖi ame nɔ woakɔ anyitsi kple nanewo ɖe edzi kple susu be amea ƒe agbe me navivi. Eh, enye nyateƒea? Gbeɖekɔe le teƒe. Wowɔnɛ. Enu ye ta míwɔnɛ la, míawo mía dzila yiwo nye tɔgbuitɔgbuiwoe, wodina be dzidzɔ nenɔ xɔme ɣesiaɣi. Eya ta nenye be wodi dzidzɔ nenema, gaƒoƒo ma me ne ame aɖewo mekpɔ anyitsi le gaƒoƒo ma me o hã la, Wodona tsuga asokpitsi kɔ kɔna le edoa dzi. Eye atia lɔ le wo hã wogavivina abe anyitsi nene. Wofenɛ kɔ kɔna le nenem do yewo dzi kple susu be ɖevia agbeme nevivi nɛ, enuwo nɔ dze edzi nɛ. Nenema nye nenema ta wonɔ anyitsi kɔm ɖe amenɔ dzi la ma. Medi be magabia be, mitso ko be enyee eɖe srɔ̃ fia ye mekɔ srɔ̃nye efɔ fu mekɔ yi ɖe kɔŋdzie ye wodzi via vɔ. Ɖɔktawo kple nɛsiwo va gblɔ nam be nenemae amenɔ ma yewome ete ŋu kɔe da ɖi nam o, mava xɔ aɖi o. Woɖi hafi meva alo wokɔe ƒu gbe hafi meva. Wɔna ɖe li ke mate ŋu awɔ kple susu be ɖevia dada kple ɖevia ŋutɔ eƒe agbe me, woame eve ƒe agbe ma na anɔ eteƒea? Wɔna vevi aɖe le dome gama ate ŋu awɔ. Nenye be ame nɔ bu, mítsɔe be wodzi vi na ame ɖe, ame etɔ̃, ame ene nene le gaƒoƒo ma me. Wofɔ pɛtɛ va yi kɔ da ɖo la agadoa me. Iskigi ene tɔwo le eme nya wò dzesi nɛ o. Ne ye tsɔ kɔ hã, va yi ta va yi tsɔ ame bubu tɔ aɖi le viwò tɔ teƒe. Ne wòɖo edzi nenemaa, enu yi wòdze be nawɔ nye be, edze be ne nàle be ne ɖevi ye ne wodzi nɔ ƒe hɔkɛ. Hɔkɛ ma, ele adi atike ke wotafana eƒe sia ƒe wòtsena. Abe neti, ŋutiti, maŋgɔti, peyati, atɔti, ado le hɔkɛ ma dzi. Ne edo eɖi hɔkɛ ye do nenem nu ye le edzia, efia be elé ɖevia ƒe gbɔgbɔwo, luʋɔwo ŋusẽ da ɖe teƒe ɖeka ta awɔe be agbe me la dze dzi nɛ. Gbe sia gbe ke wɔm wòle la, ele dze pɛpɛpɛpɛ. Ke nenye be wova se ati ma ɖe? Nenye be woava se ati ma hã, gbedodo la li le dekɔnu me wodona la, akɔ ati ma ƒe kutsetse bubu akɔ ɖɔ li ta. Ayɔ ɖevi mawo ŋkɔ le eŋuti. Ta nenye be medi le xɔ godo ɖie, ye wòzu be xɔ ŋuti, xɔ godo va nye Mawu ŋuti dɔ matu xɔ lea, ee, mate ŋu anyɔ le ati ma atrɔ atse. Ne wòtsea, makɔ wo kutsetse agba akɔ da ɖe teƒe aɖe si ke adi agbe da le gama ne vinye adze dzi ne pɛpɛpɛ. Wowɔe nɛ. Eyo, akpe. Yo, míaƒe nukpɔlawo míegale Eʋenyigba TV ƒe yaʋalawo dzi ke Eʋedukɔ Nyɔ ƒe wɔnawo dzie míele. Egbea míele mía tɔ Tɔgbitunu gbɔ. Nane me ɖem ne mí ku ɖe amenɔɖiɖi ŋuti eye egblɔ nya geɖe. Eya ma anye eyi ke anye kpɔtɔea o elabe amenɔɖiɖia ŋutɔ biabia geɖewo le mía si vɔa míaƒe gamea meva ede mía dzi o ta ɖeko mí wɔ ge kpokploe zã abe ʋetrɔ suku ene. Esusu be gaƒoƒo nyuietɔ mea, míagagbugbɔ ava mía tɔ gbɔ kple susu be ne enya ɣaɣla aɖewo gale amenɔɖiɖi ƒe enya yawo ŋua, ne woagblɔe na mí. Yo mía tɔ hafi mía atso le amenɔɖiɖi ƒe enya ya dzia, enya kae li nàgblɔ ne mí kpuie ko hafi mía atso le amenɔɖiɖi ƒe wɔna yawo dzi? Ɛɛ, nya vevi aɖe le asinye medi be magblɔ ne eʋenyigba dzinɔlawo katã. Ye nya ye le asinye nye be míva ɖi ŋku le mía srɔ̃wo kpɔm akpa. Ne mínya ɖɔɖɔ nya dɔ kple nyɔnuwo ne wonya fɔfu wo vidziwoe ɖo kɔa, míawo ŋutɔwo míetsɔ mía ɖokui. Ewɔe nɛ be nu ye nuku ye míƒã ale míase asi le eŋu. Ne nukua ne nyɔa, mígblẽna le nyɔnuwo dzi. Ke ne ame ma ye ɖeka le veve sem hafi ame nɔ ma do go le gaƒoƒo ma mea, Ke wò veve sẽ ta eɖe nu ɖe le eŋuti. Ke wòva zu nu gbegblẽa, egblẽ ne mia ame eveawo katã. Evɔ wò ŋutsue ye xɔ ŋkɔ be yee dzi viɛ. Ye ta viwò ŋkɔ ŋlɔ vɔ ɖe ta. Ele vevi ne ŋutsu ɖe sia ɖe be nenye be esrɔ̃ vidziwoe ɖoa, ne xixea lekeleke hã, edze be nekplɔe o, amie kɔ yi le evia dziƒe. Ne mekplɔe kɔ yi o la, vitasi edze be nekplɔe kɔ yi. Akpe, akpe. Yo, míaƒe nukpɔla fia míakɔ egbe tɔ hã gakɔ ase ɖo nye woƒe vivi mevɔna le agɔ kum hafi wokɔnɛ ƒua gbɔ. Gawɔ ɖeka kple mí le gaƒoƒo nyuitɔ dzi ke mía aganɔ mia gbɔ kple eʋedukɔ nyɔ kple ƒe wɔnawo dzi le Ʋenyigba TV. Míeva mía tɔ tɔgbitunu gbɔ eye eɖe nu me na mí. Míagagbugbɔ ava ne enya ɣaɣla aɖewo galia ne míagasee. Enya me yi ke ne ɖo ku ɖe ne wɔna ŋkɔe nye aƒodra. Ne mega ekpɔ mí oa, ke megblɔ be amen ra. Mawu nenɔ kpli mí. Míado go gaƒoƒo nyuitɔ dzi loo. Bye.